Ndap Hilôlômbi i yé ndap niñ, ndap i nleege bôt, ndap i nkot bôt. I ndap ini nseñ wéé i yé le i lôôs we hémle Hilôlômbi, u kôs biniigana bi Hilôlômbi, u yi nseñ i nigil ni bôt bape ni nseñ likoda li bôt. Ndap Hilôlômbi i yé sukulu, ndap bôt ba nyi likap. Ngeñ i ntôdôl bé i ngéda kel i nye. Ni nogop nwee mahoñol, u nyi le u nlama je inyu i bana ngui i ke i sal nson. I mbus u nje i kogse u noye. I mbus buga jop u nkônde sal. Je i kôkôa i nti u nti mayéga u nti Hilôlômbi mayéga inyu bilonge bi mam a mbôñôl we i kel ini. U nke i nañ i mbus jogop. Ndap Hilôlômbi i yé homa manyii. I bôt ba njôp i ndap yéé ba nlama bé hôya hala. I bet ba nkena ni tat ndap Hilôlômbi ba nlama kôsna Hilôlômbi maséé. Ndap Hilôlômbi i yé ndap mut a nigil ngim yé niñ. Mut a nyéñ i bana ngim nseñ inyu le a nkena to tat to jôp i ndap Hilôlômbi. Njômbi hiki mut i yé le a bana biniigana bi Hilôlômbi. Hilôlômbi a yé gwéha. A nti we sôkbôk maséé inyu i boñ le u yi le niñ yé maséé ni ndutu. Jon Hilôlômbi a yé Batuupék, a yé mal yi, a yé ki béndél mandum.